eitthvað langtöndi koti eða en tíma til þess en við þurfum að leipa öðrum snullingum all en við verðum með enda þetta á svona sjálfdátti svona einhverju fyrir sjálflegur sjálfdátti alveg svolítið hallaristlegu þannig að þegar ég segi Arnar þá segið þið hótt ok, tilbúin Arnar! Hótt! Arnar! Hótt! Arnar! Hótt! Arnar! Hótt! Nákvæmlega, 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 nákvæmlega ok, núna kemur við aðeins erfiðara ok, ég segi tóna og þið segi flóð ég segi rás, þið segi tröð Ég segi menningar, þið segi nótt og ég segi á en ég segi Arnar og þið segi hóli Ok, prófum þetta, þetta svolítið ruglislegt en við getum þetta Ok, hjálpum okkur Tóna, rásar, menningar, Arnar